Toutes les nuits, pendant des années, ce tapage nocturne est venu troubler la tranquillité de cette résidence de Bordeaux. À son origine, celui que le voisinage surnomme le poids lourd, Mathia, un spécimen de 38 ans. C'est sa femme Géraldine qui l'a enregistré à son insu. Elle a même été jusqu'à utiliser la force, mais c'était pour protéger son couple et sauver ses nuits. T'es fier, hein? Je me souviens du matin dans la salle de bain, quelques bleus que je n'avais pas la veille. C'est pas vrai. Si. Je t'ai même mis un enregistrement de toi en train de ronfler en disant que ça allait peut-être te réveiller de t'auto-entendre. Mais ça aussi, ça peut marcher. C'est elle qui l'a envoyé chez un spécialiste il y a 3 ans. Et le changement de vie a été radical. Depuis, Mathia fait silence grâce à ce boîtier qui lui envoie de l'air haute pression en continu dans les narines. Mathia ne ronfle plus, mais son nouveau look n'est pas très engageant. Vous pouvez pas lui faire de bisous, par exemple. Avec un peu d'entraînement, elle y arrive, mais c'est juste là. Bah ça casse tout, hein, mais après... J'avoue que c'est pas trop sexy. Donc là, finalement, Géraldine, c'est la seule qui a réussi à vous supporter avec ce problème. Si, tout à fait. Elle a trouvé une solution, alors que tous les autres, c'était, il ronfle, je me casse. Et le pire que ça m'est arrivé, c'est un pichet d'eau à la figure. Mais c'est pas moi. Non, c'était pas elle. Pour comprendre ce que vivait Géraldine, nous avons demandé à Mathia de s'endormir sans son masque. Ah, ça va être terrible. Si tu ronfles, je t'éclate. Mathia a des pics à 95 décibels, Tu ronfles, t'es mort. Ah bon. l'équivalent d'un semi-remorque lancé à pleine vitesse sur l'autoroute. Au bout d'1 heure, Géraldine craque et le remet en sourdine. Pas très sexy, mais ça marche. Mais alors, faut-il vraiment avoir le look de Dark Vador pour arrêter de ronfler? À Bordeaux, dans ce centre du sommeil, tout est fait pour éviter aux patients les chirurgies douloureuses. Cette nuit, en compagnie de sa femme Géraldine, T'es trop sexe, Mathieu. il va passer son contrôle technique annuel. Des dizaines de capteurs vont enregistrer des tas de données pendant son sommeil, comme l'activité de son cerveau, le mouvement de ses yeux, sa respiration, son rythme cardiaque, l'oxygénation de son sang, tout va être passé au crible. Pas qu'il y ait un court-circuit, quoi. Faut espérer. Si vous me retrouvez grillé demain matin. Si Mathia a droit à un tel arsenal médical, c'est parce qu'il est bien plus qu'un simple ronfleur. Donc c'est parti, l'enregistrement a démarré. Il n'y a plus qu'à dormir. Bonne nuit. Merci. À 38 ans, il a une forme très sévère d'apnée du sommeil, J'ai trouvé une position. aggravée par son surpoids. Sans son masque, il s'arrêterait de respirer jusqu'à 89 fois par heure. À la longue, cela pourrait être très dangereux pour son cœur. Alors cette nuit, les médecins vont vérifier que sa machine fait bien son travail. 9 heures de sommeil plus tard, c'est le moment de vérité. Bonjour. Voilà, bonjour monsieur. Bonjour. Très bien, bonjour madame. Bon, on va voir les résultats. Son pneumologue, spécialisé en médecine du sommeil, a détecté quelques anomalies. Alors, vous étiez venu nous voir pour du ronflement. Bon, vous êtes aperçu qu'avec l'appareil, il n'y a pratiquement plus de ronflement. Mais le rêve le plus fou de Géraldine, c'est celui de pouvoir embrasser son homme sans se faire de torticolis. Et avec le masque actuel, elle vit un cauchemar. C'est quand même hyper... Vas-y, essaye. Ah, mais moi j'ai l'habitude. Hein, et le tuyau. Ah non mais attendez, il y a le tuyau en plus. Il a le tuyau devant. Mais le docteur va leur faire essayer la toute dernière nouveauté. Alors, c'est comme ça, hein. Le masque bisou. Faites voir maintenant le Eh. bisou. Ouais. Ah, c'est mieux ou pas? Plus facile, beaucoup plus facile, ouais, tout Ah ouais. à fait. Donc vous allez l'essayer alors, le nouveau masque. Oui, absolument.